Live Report. Nagbalik na balay ni tinaangay aribon cutting ker panang lukat ti weekend market iti SM City Lawag para kanang iti Manlalon ang nagtraining iti KSK wenno kabalikat sa kabuhayan program ti SM ket ti gobyerno lokal. Ditoy ngayon lako da dagiti na training da ken amuan nga amin dagitoy ket organic vegetables, fruits and products na amuan at beneficiaryo da ket talugasod ken nasursurwan da babaen ken iti baro at teknolohiya ken techniques iti panag farming ken pinunduan daytoy ti Congressional Office. Po, nag-launch po tayo ng first weekend market natin for SM City Lawag. So dito yung po kinabibilangan ng mga 300 graduates po natin ng kabalikat sa kabuhayan na technical program ng SM Foundation. So tinuruan po natin lahat ng 300 graduates ng organic farming. And then together with our partner agencies, kasama na po ang DSWD and other attached agencies ay nagkaroon po tayo ng convergence dito sa SM City Lawag na sa tulong din po ng ating congressional districts sa pondo nila na binigay sa ating mga grupo na 12 na kinabibilangan ng mga taga-Lawag at taga-Dingras. Nabuo po natin itong programa na ito at I think napakalaking programa nito dahil 300 graduates po ang kinabibilangan ng bawat grupo, and of course this event will be a start for them to be the next agripreneurs ng ating Ilocos Norte region. Imbatadmet ti Miss Analiza Calapini, Provincial Coordinator for Sustainable Livelihood Program DSWD Ilocos Norte, ket daytoy ti kauna nagundaway ang makapadas ti Ilocos Norte iti kastoy a programa. Imbatad na awalo a grupo ti SLP ket nagapu iti syudad ti Lawag ken upat iti ili ti Dingras na amuan a prioridad a beneficiaryo iti daytoy ket iti membro ti 4Ps wenno Pantawid Pamilyang Pilipino program. Majority po ng mga beneficiaries natin for this program are 4Ps beneficiaries. Ang ilan po sa kanila graduate na, pero karamihan pa sa kanila active pa until now. At meron din po tayo yung mga non-4Ps beneficiaries. Kabayata na inestorya iti may sa iti membro iti daytoy programa ti kapadasa na iti organic farming. Ginagamit po namin is organic po. Fertilizer na kami po yung gumagawa. Gapo iti daytoy ket may panamnama ti panangtulong ken panangtutok ti lokal na gobyerno kuna iti umili kang runaan na kanang iti Manlalon. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM.